Rimchaksoa ripengrang, na·simang sakantikon ia A·we channel-ona. Angni bimingkon Nikosem Sangma minga. Ripengrang, ia video an·ching, ia an·chingni phone number-ni mikkango ia +91-ara maia, maini gimin dona aro sawarang donachim an·ching iano knae uie ma·sie ra·angna. Anga chanchia bang·a manderangan iani giminde ma·siengen nemna, diba jemangan uikujachim ma·sikujachim ia video-o uie ma·sie ra·angna man·gen. Ia +91-an an·chingni India-ni country code ong·a. Aro iakode sakantian ma·sia +91-de India-ni country code inen. Indiba ia +91-ko sawa on·achim, maini gimin on·achim, iasa mongsongbatgipa an·chingni iano uie ma·sie ra·na nangenggipade. +91 India-ni, aro Pakistan-ni +92, Afghanistan-ni +93, Sri Lanka-ni +94, uchi Turkey-ni +90. Maina +9, gipin number-rangba ong·na man·achimba mo. Jedake 3, 2, 1, aro 4, 5, iarangba ong·na man·achim, indiba maini gimin 9-kosa man·aha, an·ching iano tale ra·angna. Iachi North America-de, US, Canada, iarangde +1 country code, iachi South America-de +5, iachi South Africa-de +2, indake man·skara, indiba an·chingni India-de, Middle East Asia-de, ian +9. Da·ode ia country code-ko sualgipara International Telecommunication Union ong·a. Ia International Telecommunication Union a·gilsakni je donga a·songrangko zone damsku dakemna sualaha. Unoni skanggipaode ian North America, gnigipa zone-o man·gipara South Africa, gittamgipako man·gipara iachi Europe-ni adita dam a·songrang, aro indaken brigipa dingtang zone, bongagipa dingtang zone, dokgipa dingtang zone, snigipa, chetgipaba dingtang zone. Aro an·chingni India-de ia zone skugipao ga·akeha. Aro ia zone skugipao ian mongsongbate Middle East Asia-ni a·songrang donga. India, Pakistan, Afghanistan, Sri Lanka, Myanmar, Turkey, Israel, iarang gimikkon ino man·chapangaha. Andake mingna ia zone 9, iara ua 9 an·chingni number-ni +9 ong·a. Da·ode iachi 1 dongamo, 9-ni ja·man 1. Ia 1-koba ia zone 9-o je je a·songrang dongachim, ua a·songrangna aro dingtang number-rangko, unique number-rangko on·taia. Jedake Turkey-nade 0, India-na 1, Pakistan-na 2, Afghanistan-na 3, Sri Lanka-na 4, indaken dam jegitana a·songrang dongachim, uarangna unique number-ko ia International Telecommunication Union-ara on·a. Indakeming da·ode ian ong·jok ua skude, uan zone skuko miksonga, aro 1-ara ua zone skuni ning·o jegitana a·songrang dongachim, uarangnaba ITU-ara dingtang unique number-ko on·taia. Indaken an·chingni India-de 1-ko man·aha, +91. Turkey +90, Pakistan +92, Afghanistan +93, Sri Lanka +94. Unagre je a·songrang ia Middle East-o dongachim, uarangniba +9 dongemingna gipin number-rangko bisongba man·skaa. Indakemingna an·chingni phone number-o donggipa digit-rangko changenchimode gimik ming 12 donga. Beben India-ode ua +91 country code-ko on·gija ka·oba cholia, indiba gipin a·songchini India-ona ka·atgenchim ong·ode ua +91-koba nangchongmota. Uan +91 country code, uni ja·mano minggni digit skanggipa aro gnigipa uan access code, uni ja·mano gittamgipa, brigipa, bongagipa digit number-de uan service provider code. Jedake Airtel, Vodafone, Jio iarangni service provider code. Uni ja·mano mingbonga ki·sangchi digit donggipa number-an subscriber code. Chong·motan uan nang·ni angni unique number ong·a. Ian chingni India-ni phone number-ni gimin on·tisa uiatani. Nisoenggipa sakantikon mitela, ge·gipin video-o minggipin uiataniko niangskana.